Maya pa sisilimpo kakatamuan, Miyerkules ing kadwang pulot adwang Domingo ning karaniwan a panahon. Pakiabetala po king kakatang banalamisa para king kapasalamatan ng Lito and Lori sa Panta, Marie Maniti, Marlon and Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king Aldo ng Kebaitan, Sister Ena Pineda, kay Guanson Isip, Attorney Elaine Espiritu, Aman Ronquillo, Architect Paul Velarde, Sally Malyari Cuevas, Alberto Bert Bautista, Russell Patawaran, Daniel Basilio, para king personal kayadwana ng Jenna Nikdaw Ko, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, Giancarlo de Tubig, Herminio Linet Nukung and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Munoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sala Goquinco, para king ligtas apamaglakbe ng Doktora Maria Victoria Maico, para king malagwang kapaldanan, Ray Angelo Alvarez, Andres Jose Villar Aguas, Albert Songo, Archie Sapanta, Jeffrey Johnson, Wilfredo and Amelia Navarro, Karela Ann Navarro, Natividad Juan, Lisel Laksamana, Ignacio Boy Ocampo, Chet Castro, Joan Pamela Nang Season, Adelaida Manyala, Rene Santos, Mike Cabrera, Jacqueline Neracat Sembrano, Father Edwin Belay, Eliodora Balingid, Divina Gracia Carbunco, Jocelyn David, Ron Ingerson, Roycia Balbieran, Ricardo Nogoy Sr., Baby Saina Lorin Hope Matito, Basilica Binuya Quesada, Angelo Quizon, Edel Umlas, Siler Blue Galvez, Eler Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Sebastian Martina Sen Mendoza, at dinganggang kakaluguran at kamag-anak amasakit. Para kingalananggang kapainawan, ding kapatatang niya unabie, Maripe Quaresma Jones, Ding and Luz Mercado, Jaime Padua, king kayang first death anniversary, Pedro Padua, Enrique Capulong, Aurora Sangalang, king kayang 40th day, Menandro Due Cortez, Prudencia and Cecilia Tanueco, Salud Samya, Korea Tanueco, Agapito Dalugdung Jr., Mario Rosel Peña, Aileen Adaw, Amador Sita, Rosario Manyala, Claudita Tolentino, Godofredo and Jesus and Nenita David, Soylo Severina and Lourdes Conanan, Anet and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Alicia Luna, Karen Joel Tubig, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Enemino and Asuncion Umlas, Luciana Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sablang kaladwa kim purgatorio.
Talakad tamo po, kantay dalit da pamukulat. Kilagyo ning igpa ang pananganak, panimbanan ng Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ang timurin. maya pa sisilim po, Maya pasisilim po amo. pagmasusyan tayo po kay katang misa, king kapasalamatan, king grasya ning Diyos kay katangan. Salamat po Ginoo karing panahon, ating king kapasidad sumuyo kareng aliwa. Ganakan mula naman detang susuyo kareng aliwa, dapat ilaman mangailangan lang kasuyuan. Ilaman mangailangan lang kapainawan. Ilaman mangailangan lang kapaldanan. Panalangin mila kay misang iti, hanggang talasuyong ating pamangailangan, king karelang kasuyuan. Itangan po, magkumpisal po. Magkumpisal ko king Diyos, ang mayupayang totoo. At kaya kayo kapatad, uli may kasala kong bina, king isip, amano, at dapat, at may ang kakulangan. Uli nita, ipaniga po ko, kasanta Mariang Kapilan ng Birhen, karin sa blangang pong santo. At kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo po, king Diyos, ay ginutamo. King Diyos sa may payang tutu, pakaluluan na katamo, at king pangapataw da rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana kimbiye alangangga. Amen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Isipan tala po rin kaya katang panalangin. Isipan tala rin kaya katamong intensyon, kaya katamong misa. Oy paming mayupaya, tinubod me king yato ing kaya kang anak, ban maging kaya kaming tunes sulu. Itugtog me saning espiritong pengako na kaya kami, ban mitanam ing katutuan karing puso da, ting tao at migising karela, ing kapamintuan king kasalpantayanan. Ting sablang tao mi baitlasanang pasibayo, king bayong biye ning binyag, at lungob king pamakyagong, king makabukod at banal mong balayan. Itiadwan mi kapamlatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, mabibiye magari kambe mo ning banal na Espiritu, meto mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. King liturhiya ning amano. Pamamasang ibot, imumuna ng sulat San Pablo, Karintao, Korinto. Kapatad, era kayo po malyaring pakipagsalitan. Antimo ing pakipagsalitan daraptan ko karintaong manuknangan na king espiritu. Kailangan ing pakipagsalitan da kayo, antimong taong makayato. Antimong bingot po king kasalpantayanan Kristo. Kailangan king gatas ing ipakan ko kaya kayo, uling kayo pa makasadya king masyas apamangan. Ang ganyeni kayo pa makasadya, uling mabibiya kayo pa anting taong makayato. Ating mipapangalalo kaya kayo at mipate-pate. Iti makabaldugan ing tao kayo ping makayato at milibye agpang king pamanugali ning yato. Ning sasabyana ning metong kaya kayo. Ako, kang Pablo ko, at ing aliwana man sabyana, ako, kang Apolos ko. Kayo wari taong makayato kanyan? Hinawari i Apolos, at ninuya i Pablo. Ikamingan, talasuyo na kami ng Diyos,
At kesangkapan na kami, bantarya na kami, king paniwala. At depatana ning balang metong kaya kami, ing obrang binye na kaya ning Ginu. Ako ing tinanam king binhi, i apole siyang menugtog. Dapot, ing Diyos, ya ing pepatubo king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtog ing maulaga. Nune ing Diyos a pepatubo king tanaman. Alalang pamayaliwa ing tinanam at menugtog. Pareho na lang ablasan ning Diyos agpangking dapat na. Uling pareho kaming talapagobra king obra na ning Diyos at ikayo ing maranglena. Edipisyo na kayo naman ning Diyos. King Amano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Maligaya yo ing balayan a pinili ning Ginoo ban maging sariling keya. Maligaya yung balayan at pinili ng Ginoo bang maging sariling kaya. Maligaya yo ing bansa nung ing Diyos ya ing ginuna. Maligaya yo ing balayan a pinili na. Iba't banwa ing Diyos makalawe yo. Sablang tao kayang lelangan lalawan na. Maligaya yung balayan at pinili ng Ginoo bang maging sariling kaya. Iba't king trono na pagmasdana. Sablang mabibiyeking yato. Yo ing miyubog king isip da. Sablang dapat da, balo na. Maligaya yung balayan at pinili ng Ginoo bang maging sariling kaya. Ing ginuyang kiyakatang kapanayan, talasaw at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyo ng banal, panaligan niya. Maligaya yung balayan at pinili ng Ginoo bang maging sariling kaya. Talakad tamo po ban parangalan, mayap abalita. Inaus na kayo ng Diyos, king kapamilataning mayap abalita. Ing balayan na pigtong pen na para kaya ng ginutang Jesucristo. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya kaanti mo rin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Meko Jesus king sinagoga, at mintaya king balenang Simon, ing katuwangan ng babaeng Simon, mata siya lagnat, at sinabi na kang Jesus, lepitane king kayang pagkeran, at tinutos na king lagnat king lakwane. Likwane ning lagnat, at agad-agad yang tinalakad, at migsilbiya karela. Inyang limbog na ingaldo, ding sablang ating kamagana kami ki mialiwang sakit deladala kang Jesus. Impakno ring gamat na imbalang metong karela at kinayap langan. Pati demonyo linwala karing taong dakal. At kukulisak la, ika ing anak ng Diyos. Dapat binawal ng Jesus sa tenoburing magsalita, huling baluda, King Kristo. Inyang ganing aldona, meko Jesus, king balen at mintaya, king metong alugal at tahimik. Penintundering tao, anyang atagpande, ere buring mako. Dapat sinabi na karela, kailangan ko mo naman ing ipanaral ing may pabalita ning kayarianing Diyos, karing aliwang balen. Huling iti, yang tinubod, adaptan ko ning Diyos. Inya menaralya karing sinagoga daring Hudyo.
kapatading may pabalita ng kikatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Kilagyo ni Gigpaampo ng anak, panimbanan ng Espiritu. Amen. Nino po kaya ing sumuyo kareng susuyo? Nino po kaya ing sumaw kareng sasaw? Nino po kaya ing sumaw mi paldanla, den taong sasaw, kareng taong masakit? Who will serve those who serve us? Madalas po kaya katamo, sasaw tamo, susuyo tamo, ang yang salitang pamilya at salitang pangatao, mangailangan tamong kasuywan, mangailangan tang kapaldanan. Lawen niya po'y Pedro, kaya bedeng Kristo, tuki-tukiya kareng sinagoga, manulula, magpakayap la kareng masakit, manaral la, dapat keng pala sarili ng bale, Pedro, masakit siyang katuwangana, and she was very sick. Wala mo rin dakala OFW. Nengkay, balo mo makayabroad la, sasawpla kareng aluwang kareng pamilya, dareng aluwang pamilya keng aluwang bansa, sasawpla bilang babysitter, bilang caregivers, o house help. Pero kay sarili dang bale, at ilang likwan na yanak, at ilang likwan na mga tuwang pengari, kabang susuywan dala, reng aliwake ng aliwang bansa. Many Filipinos serve others while fully aware that they are also needed by their own families at home. Misan po, meglan niya ako. Itang linan niya ako, minuna, linan niya ako nyaring keti, at cancer po'y sakit na. Malambat siya mo rin pong may sakit cancer. At yan ta pong medyo mabibinane talaga, pepayaw siya akong pasibayo. Pintalan ke po, paralan yan ke. Pero apansin ko rin pamilya na, den pamilya ng kayabe, bale, uli pong babantending masakit, kasiping de, keng kwarto, liwas-liwas lang magbante. Kang metong ng anak, likwa na pa yung obra na banta-bante na itata na. Ikit kuha na no kapagal, deng magbante king masakit. They were exhausted physically, emotionally, spiritually, and maybe even financially. Sagad na lapu, dening pamilya na, akit mo na marugo. Den katawan da, ila mismo, ila matudtud. Den kayong masakit, den ang pong panulong pakatudtud, den pakapakata. Pero ila rugo, ila matudtud. Ila mismo, manangis na la. Ila mismo, mapagal lang mapagal. I felt that the family, who are the caregiver of the sick father, they also need healing. They need to rest. They need strength and prayers. Apansin ko po, ang yanding hanggang magbante keng masakit, mapagal la, puyat la, masakit la daramdaman, mga inana la. Wala mo ilaman may bugno sakit. Bali po, first time kong gawa, kimbiya ko, yan tang maglanya ko, linanya ko la naman po. Then kaya benang magbante. Bala sika na lu, bala mipaldan. Balang mikasikanan, kingkarelang gagawan para kingkarelang masakit. Kanitapin po at ikong basang handout. Handout siya mo po. Kareng caregivers. Kanita ting marakala seminar, caregiving. Kaya mo tala abroad. Mag-obra la kareng mga tuwang masakit or mag-caregiver la po. At inyang number 1 principle, 7 principles of caregiving nga na. Itang number 1 o tekya kalingwan nga na the best way to take good care of others is to take good care of yourself. Yung kaya kamasanting nga paralan para suywan mo rin aliwa, mo paboren yung sarili mo. Di mo, sasab ka rin masakit, di ka mismo, may nakakatawan, miyawa ka. Pwedeng susuyo ako, kareng masakit, di ka mismo, mapagal ka, kapainawa, may kasakit ka naman. Mapalyaring sasuyo ka, kareng matwa mo, ikay kamamangan, ba, mga inaka naman. The best way to care for others is to take good care of yourself. Eman po marok ito. Wari po, sabi ng Jesus,
Love others as you love yourself. Luguran mo rin aliwa, anti mo, nung makanano mo ang kaluguran, ang sarili mo. That is not selfish. Siguro, nung kailangan mong painawa ka. Nung mo nagyo, sabihan mo ako nagyo. O kaya, pasahog ka naman. O kaya, siguro, yung miyariwang paralan, kung kailangan mong minum panulo, palawe ka. Mo pabore sa sarili. Bakit? Obligasyon ta kay nga pong Ginoo, ing paulagan, binyan na kaya katamo. Mo paboren, kasi yung ka maulagang regalo ng Diyos kaya ka, imbiye mo. Nga dapat, misaub-saub tamo, that we can be healthy, that we can be strong. Naman para mo masikan tamo period, para healthy, panta lalo tang makasuyo, mas madakal tasopan, king kelambatan. Even those who work for the sick, need caring. Ang ganda yung magobra para karing masakit, kailangan da naman yung pamagmanano. Who gives care to the caregiver, who serves the servants. Because after Jesus left the synagogue, iba na pong kapagal, pati nga po na yung tuturo at manaral. Kareng tao kayong sinagoga, nyantang muntay kayong balen ng Simon Pedro, ikit na yung katawangan ng Simon Pedro, masakit yun. Alang adwang kwento, alang adwang salita, inulo na ining matwa. Ing kaswelo ko po ni Pedro, inuli ni Kristo king balena. Peter, as he helped Jesus and served Jesus in the synagogue, he brought Jesus in his home. Nano po yung buri ko sabihan, Keti? Even the workers of Jesus needs healing, domestic and personal needs, and the prayers for their own loved ones. Bring home the grace of your faith. Yuliyo, ing grasya ni kaya katang kasalpatayan kaya pisamban. Yuliyo, ing grasya ni kaya katang pamanalangin. Ilapit yo kay pamilyayo ing Diyos. Pedro, nga mo sinuyuan ni Kristo kay sinagoga. Tiki ni Kristo kay baleda. Inuli ni Kristo kay katuwangana. Inuli na, ing grasya na ning kapaldanan, masakit kayong balena. Pwedeng manulo ko karengaliwang bale, pero yung mismong katuwangan na masakit siya, peboren, yan nagyawang Pedro ito. Dinapit niya naman yung katuwangan na kayong Diyos. It's very sad, minsan po, aranasan ko po ini. At yung pong very active leader kay Pampanga. He was very committed kay Bible study. Padaya po mamia lecture, karamiya luwang parokya, kayong Bible study. Karamiya luwang vicariate, kayong diocese. Mamia seminar, kayong Bible. At biglaya po may ataki, may ateya po. Kanita pong meteya, minta ko, bigmisa ko po. Kanitang libing na, I served him and honored him at the last funeral before his burial, bayo de libing, pigmisa ke po. Bali po nang nung mas makalungkot kesa mo kayong kamatayan na. Ako may lungkot ko pong bagya. Kanitang his own very family was not very much aware of the faith their father passionately loved, spread, shared, and served. Wala mo, peramdaman ko, itatangda, ane ka-active kayong salita ng Diyos, kayong Bible study, kayong kasalpantayanan. O niyan ta po magmisa ko. Penamdaman ko rin pamilya na. Ko po mimuha na ako. No? Penamdaman ko rin pamilya na. Laman yata sa nesisimba. Penamdaman ko, wala mo laman sa mga di. Wala mo po. Dadala ni Kristo, karengaliwang pamilya, karengaliwang parokya, karengaliwang bikarya. Pero sabi ko, makalungkot naman. Di nga anak da. Laman, paramdam ko mo po na Uling first time ko lang naman ikita, I don't want to make judgment, but they were not very enthusiastic about their faith compared to their father. Panabiling ko po, pagsabi ko, itamong maging malapit kayong pisamban. Eta susolwan ng grasya, ning kiyakatang panalangin at kasalpantayanan, ning kiyakatang pamangadi, at ning kiyakatang pamanyimba. Kailangan tamong iuliti, kimbaleta mo. Bring home the grace
of what we celebrate. At iba't king bale, sumulong tampa si bayo. Uli kay ng ebanghelyo, at daybreak Jesus left and went to the certain place. To other towns I must proclaim the good news of the kingdom of God, because for this purpose had been sent, and he went preaching in synagogues of Judea. Kaya ba't na pong may natili kay bale ng Pedro, kaya benang Pedro sinulong lo, menaral kareng aliwa. Stundelaya po'y Kristo king baleyo, sundila yung kasalpantayanan kareng anak yu, masagli na mo pong itulak yung kasalpantayanan, at ikikatamong kasalpantayanan, paranas tamo kareng aliwa, mangsa kareng baleta mo, mangsa kareng pamilyata mo. We have to carry on from our own homes, from our own family. We continue the mission. We cannot pull back. Nga na pinitang matuang pari ganita, lagyo na Monsignor Francisco Pax Lansang. Nga na a rolling stone gathers no moss. Kailangan ta susulong kay kasalpatayanan tamo. E tamo mo keni nako mo. Wala mo, we can create some kind of a comfort nest. Balubutang potang may nyale na ka, karina ka mo. Kailangan taning kay sumulong at daking kasalpantayan tamo. Ito mo yung gawa ng Kristo, kaya ba't ng menaral, kaya ba't ng delang, Pedro king baleda, sinulong la, kareng aliwang sinagoga. This is our good news. Ito po yung mayap ng balita, suywantala, na yung susuyo muna magkakatamo. Yuli tayo Kristo, kareng pibale-bale tamo, at isulong tamo yung pamamiyatang mission, kareng aliwang epamaging malapit kin Diyos. Iligyoning igpampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo kapatad, karimbalang intensyon nga tapong makibat, Ginu, baywan mo, ingrasya, ning kaya kaming pangabinyag. Itangan po. Ginoo, baywan mo yung grasya ning kekang pangabinyag. Para karing pari ning mabilugayato, ay wasan da sanang pamaminyag, anting penugalyana mo. Nune manakit lasanang malala matula, king karelang kasuyuan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang empleyado ning gobyerno, amitatala karing kebaitan, magsayala sana pauli ning metong abayong tao, melalang niya kapamilataning lugod ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, baywan mo, ingrasya, ning kaya kaming pangabinyag. Para karing sablang doktor, komadrona at nurses, akapamilatan ding eksperto dang gamat, may babait laring anak, parati rosanang igalang deting bayong makataong biye, amayayawos king dibinong biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginu, baywan mo, ingrasya, ning kaya kaming pangabinyag. Para ka rin sablang pengari, akatambayan ng Diyos, king pamaglalang, king bayong biye, may kasapatlasan ng kamalayan, king karelang responsibilidad, ipanalangin taking Ginoo. Gino, ibayom, rasyan kaya kaming pangabinyag. Ngini po, at kung tamang sarili tang kapagnasan. Ginutunay kaya ping maniga po, balayan mo, king grasya, ning kaya kang binyag, kaya kaming binyag. Manano sanang ding sablang may binyag, ban kap monde, ingyato, king espiritu, ning kaya kang anak, Yesu Kristo ang ginumi. Amen. Ing liturhiya, ning Eucharistia.
Salakad na mo po. Manalain kayo kapatad, bandating kaya katamong daon, matanggap tarapan ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapan niya sa nang ginuy, tindaong karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo. King kaya katamka sa palala at ni mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, balikdan me ing lupa ng Kristong kaya kanganak, ami daon kinggayang bie, banikabus ni sablang tao. Kapamlatana, Puriandesa, ing lagyo king sablang balayan, manibatan king aslagan, anggana king albugan. Panuman ka rin, ing meto sakripisyo, bidaon niya king kayang kaligaya. Itiadwan me kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayungan. At kaya kang anti mo rin, Yat nayo ring puso. makayat namong king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati, numan ka rin, o igpa, Diyos nga langangat lubos mayupaya, kapamlatan ng Kristo ang ginumi. Kaya binayo mo, ing sablang bage, at dininan mo king dake, king kaganapana. Bistaman Diyos siya, linubas na kayang sarili king kaligayan, at kapamlatan ng daya ning mibubu kang ning king krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita, mi parangalan niya, baboding sablang lelangan, at megmulande ring sablang alang angga, karing sablang susuyo kaya. Inya, kambeda ring sablang koro, ring angel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe king alang tuk ng dampa, mamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Kristo. Baya mi daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pe pasalamat siya keka. Piraso ne, binyane ka rin kayo disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiin ka na akong katawan na mi daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan king waning kalis, pasibayin pe pasalamat kay ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iting kalis nga na akong daya, ning daya, ning bahay talang hanggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo ang misteryo ng kasalpantayan. Kristo me teya, Kristo me beya, Kristo mabeya at datang niya pa. Inyang ini gaganakan mi o igpa, kamatayan, pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon me keka, tinapin ng biyet, kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarin mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamuha mo, kingi kami sanang misulo-sulok ing katang at daya ng Kristo. Tipuna na kami ating metong ning banal espiritu. Ganakan me o igpa, isang iglesia mong mahalaganap king meto yato. Ban mi ganap kayang lugut kabe ng Francisco, kay kami Santo Papa, Torrentino, kay kami Arsobispo, ding sablang pari, ading sablang malugut susuyo, king kaya kang kasalpantayanan.
Kanakan mula na ba ning kapatad mi, pepaynawan at manay na yung subling mi, ading sablang mayango abie. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alanganga, pan kaya benang Maria, Birhen ning Diyos, San Jose kayong esposo, ding sablang apostol, ding sablang santong, tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon po purinda at paligayan, kapamlatan ni Kristong kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutukagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Anak na kataning Diyos, migakapatad tamo king kaya katang pangabinyag, mausta mo kaya king panalangin tiro ng Yesus kaya katangan. Ikabus mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, pat king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati ay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabus. Uling kaya kayarian, kayo pa yan, at iligaya, manggaman, kingalananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo, mo sa babaligdan di aming kasalanan, nung nelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo yung pang bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sana kaya kayo nga. At kaya nga antay mo rin. Pasyag tamo po, may kakami atong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kayo nga. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyo'ing kordero ng Diyos, nyo Jesus, sa milalako, king kasalanan na ning yato, nuan laring mayaos, king apunan na ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapos ikat mo yung amano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka king kabanal-banalan at sakramento. Kaluguran da ka, may giting sablang bagi, at tagisang ko yung tanggapan da ka. Dapat pauli na ningin ng penandit, era katanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo hari at tsuka ka rin.
at pakisan metong kaing lubusan ing sarili ko keka. Emo sana paing tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Talakad tamo po. Oy paming malugut, babayo mo hingkaya kaming biye, kapamalatan ning kalam ning pamanatbus. Papanatilya ni tingsaw, painturo hingkaya kang alanganggang kaligtasan, mananasa ng intune kasalpantayanan, manatiling susulong karing mabilugayato. Itiyadon mi kapamalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya At kayungan, keka ang timurin. bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan ako rin kaya kayong pamilya, ilagyo ng igpampo ng anak, panimba ng Espiritu. Amen. Kaya katang misa midawne, iuli tayo ang grasya ng Jesus kimbiyatamo, at sulong tamo ing kayang misyon. Salamat, King Diyos. Tuwing kayang balayan, Birthday na pong